guys, di perlintasan Palur akan melintas kereta api dari tujuan dari Surabaya. Kena asap orang itu. Kena asap ya? Tutupan. Nah, kurang. Dari arah Surabaya akan ke Jakarta, mampir ke Solo balapan dulu guys. Sekian lama nggak upload video ini untuk kereta api. Akan melintas kereta api tujuan Jakarta dari Surabaya.